Meutheun surah, tanyong bak Jibril. Limong droe pimpinan dalam dunia nyoe geupimpin di Rasulullah, man saboh dunia hana masalah. Beda ngon geutanyoe lagée nyoe, teutangieng lam gampông. Rab sikhan gampông, aparatur pemerintah hana jurông nyang hana meumasalah. Peue ka geutanyoe? Pakon? Karena le that peurintah nyang tapeujak kon peurintah Allah. Ureuëng jameun hana gob. Nabi geupeugét ata nyoe bandum geupeusapat ureuëng deungon ayat Al-Quran peurintah Allah, neupeulahé akhlakul karimah lé Rasulullah. Artinya, meunyoe gobnyan peumimpin, akhlak peumimpin. Meunyoe Nabi geuwoe u rumoh, nyan gobnyan pimpinan keuluwarga. Nabi geuteubiet u luwa, nyan gobnyan pimpinan masyarakat. Neuteubiet Nabi dalam perdagangan, berarti Nabi nyoe gobnyan adalah ketua perdagangan, ketua dagang. Watée Rasulullah neuduek neumusyawarah dengan masalah apapun, berarti Nabi adalah pimpinan musyawarah. Yang namanya pimpinan musyawarah, tanyoe manusia na geubri akai lé Allah bacut sapo. Di saat terjadi beda pendapat antara masyarakat dengan masyarakat, nyan bék tatôb rapat nyang beutôi. Kiban cit, "Wa'mal bimattafaqna, watruk bimakhtalafna." Nyang ka tanyoe sepakati, maka kerjakan bersama. Yang belum kita sepakati, tunda dulu hingga lahir pendapat yang sebenarnya. Nyang tak meudawa keu peue? Lagée ureuëng peugah rumoh na, rumoh gohlom na, meutangoh gohlom geubloe. Ka dawa bak warna gorden, maka pungo. Gara-gara dawa warna gorden, tanoh-tanoh hana payah bloe. Alamat geunaéh meulatah ta. Iji sipeue-peue masalah tapeulaku. Nyoe teungoh reuncana peugah rumoh, peugah cui lé. Bék lé tameudawa bak warna sipré. Bék lé tameudawa ngon warna cét jeuneula. Bah meunan keudéh, sipeue-peue peubuet. Bék panyang angan-angan, bék lagée lagu gurée geutanyoe bunoe na. Mon hana timang. Nanggroe Aceh lagée nyoe, peureuté lagée mon tan timang. Meuhaba jameun, ha, mon mita tima. Ka lagée tima tan taloe. Tima na, ié na lam mon, taloe tan. Ngon peue tacrông igoe teuh. Ka hase nyoe tanyong. Nyan karena panyang that cita-cita. Neukheun lé para alim ulama, kenapa akhlakul karimah cukup menonjol dalam dakwah Rasulullah? Dakwah Nabi diiringi dengan akhlakul karimah. Artinya gaya, sikap, cara, dan lain sebagainya. Ketegasan nyang na bak Rasulullah luar biasa. Nabi nyang até neupeugah haba barangkapeue nyan neutegaskan kebenaran. Al-haqqu tetap pada hak, al-batil tetap pada batil. Óh watée neusampaikan lé Rasulullah, ketegasan itu terdengar tujoh lapéh langét, tujoh lapéh bumoe. Trok Saidina Umar, ketegasan Saidina Umar dengan akhlakul karimah, dengan keberanian nyang na bak Saidina Umar, geutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Bék ilée tapeugah kafé yoi keu Saidina Umar, Iblih laknatillah hai jeuet meurumpok ngon Saidina Umar. Neupeugah lé Nabi, na neuteupeue keujadian lawét nyoe, Nabi neupeugah tidak neukhém. Sabab Rasulullah deungoe mandum. Putra na, ya Rasulullah, ubé raya lôn khém baroe neupeugah Nabi. Peue? Saidina Umar na teubiet seumeujid neuwoe u rumoh. Man putra keujadian, ya Rasulullah, Iblih lheueh neujak, bai kalon Saidina Umar, ibalek jalan. Ibalek kanan. Rab hai rumpok cok silop meunyoe bahasa tanyoe. Ukuran ketegasan Saidina Umar, kekuatan keberanian nyang neujok lé Allah keu Saidina Umar luar biasa. Iblih nyang tukang ganggu syariat Allah, itu dub na ketegasan Saidina Umar. Dan geuteupeue lé Saidina Umar, Iblih nyoe tukang ganggu agama Allah, tukang fitnah Nabi Muhammad. Ka lheueh geumeusumpah lé Saidina Umar, "Meunyoe kuteumé Iblih, bak aki kumat, bak tameh kupéh." Ideungoe lé Iblih, geujaweueb. Dan bit geupeubuet. Nyoe peue haba dongeng, hadis mengatakan demikian. Oke. Dalam hadis, dalam fatwa nazam para ulama, akhlakul karimah tuzilul adawah. Ha. Akhlakul karimah tuzilul adawah. Akhlak yang mulia dapat menghilangkan permusuhan antar manusia. Itu nak tanyoe lé gob, bék kusuet darah, kusuet gapah, kubi keu kah, uroe nyoe ka lawan lôn. Nak kuteupue meunoe akai keuh. Hana kubi ié mom jameun keu kah. Ikheun lé si gam nyan sabab uroe nyoe ka rayeuk, padum liter na habéh ié mom droeneuh ngon kubantoe laén. Sabab jih ka na pabrik susu saja. Nyoe durhaka hana ubat. Na aneuk miet nyang ilakée bayeue, ié sulbiyah nyang ka leumbot bacut. Padahai keuteuntuan Allah Taala nyoe na. Nyoe keuh nyoe masalah syara meutuah nyang geutanyoe hai tapilah-pilah dalam kehidupan, sehingga kita lupa kehadiran kita ke dunia bukan untuk yang lain, tapi hadir tanyoe ke dunia geumé lé Allah untuk tapastikan droe tanyoe akan hadir bak uroe kiamat. Soe-soe nyang ka lahé lam donya wajéb jak keulayi singoh bak uroe kiamat. Kheun Saidina Umar, "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Allah peulahé tanyoe dalam donya nyoe. Donya nyang na sajan geutanyoe nyoe keu soe? Allah menciptakan dunia. Dunia ini untuk siapa? Saidina Umar neujaweueb, "Ad-dunya khuliqa lakum." Allah menciptakan dunia untuk manusia. Tapi ingat, hai cucoe Adam, ingat, wahai manusia, kheun Saidina Umar, "Wa antum, wa ana, wa antum khuliqa lil akhirah." Lôn juga manusia, ureuëng droeneuh mandum manusia. Na neuteupeue geupeugét geutanyoe lé Allah, geupeugét donya keu geutanyoe. Nyoe tanyoe nyoe kon Allah Taala cipta keu dunia. Tapi kita semua Allah Taala ciptakan untuk hari kiamat. Lahé teutok lam donya nyoe. Beda tanyoe deungon makhluk laén. Lat batat kayée batée. Lahé lam donya, ék donya sagai. Uroe kiamat hana urusan lé. Kaméng, keubeue, binatang, bak kayée, putra nyang na dalam donya nyoe nyang kon jén ngon manusia. Uroe kiamat hana meurusan syeuruga ngon neuraka. Tapi beda ngon manusia. Allah neucipta tanyoe dalam dunia. Donya nyoe teumpat lahé tanyoe. Asoe donya. Meunyoe memang nyan hak tanyoe, haleue tanyoe cok, silahkan cok deungon izin Allah. Tapi ingat, bék peugét-peugét droe keu donya. Karena gata-gata nyoe mandum kheun Saidina Umar, kita bukan hak dunia. Kita ini adalah hak hari kiamat. Kehadiran di dunia hanya memastikan antara syurga dan neraka. Pakon tanyoe geuyue jak u donya nyoe lé Allah, geuyue jak cok aneuk gunci. Lam donya nyoe na Allah Taala keubah dua neuk aneuk gunci. Sineuk aneuk gunci syurga, sineuk aneuk gunci nuraka. Inoe cok. Uroe kiamat, jak buka singoh. Gunci peue tacok? Gunci nyan singoh nyang na bak jaroe teuh. Watée tabuka-buka pintoe syeuruga han tamong, han teuhah, teupaksa tanyoe jak lam nuraka. Maka bék salah-salah jak. Neupeugah lé Abu, meunyoe lahé tanyoe lam donya nyoe tujuan akhirat, berarti tugaih tanyoe ibadat, bék gadoh tameudawa. Meunyoe tajak lam donya nyoe, tanyoe hana reuncana jak uroe kiamat, meunyoe jeuet nyan, nyan jeuet. Meunyoe taduek lam donya, tujuan keu donya, nyoe ka salah jak nyan. Nyan hana beda lé tanyoe ngon binatang. Binatang hana meupikiran keu uroe kiamat, sabab jih hana urusan syeuruga ngon neuraka. Kaméng, keubeue, keubiri, jih hana urusan syeuruga ngon neuraka. Uroe kiamat, seuleusai masalah sabe keudroe-droe ngon keuheundak Allah, seuleusailah. Beda tanyoe manusia, beda jén saboh keulompok treuk. Hanya dua kelompok yang wajib ikut persidangan di hadapan Allah. Nyang geutimang amalan, baik ngon gét manusia, jén, nyoe geutimang lé Allah. Nyang payah jak ateueh tutoe siratal mustaqim, jén ngon manusia. Sedangkan nyang kon jén ngon manusia, setelah selesai, maka kheun Allah, "Kunu turaba." Jadilah kalian semuanya menjadi debu, jadilah sebagai tanah, karena Aku ciptakan kalian semuanya waktu di dunia dari tanah. Maka kembalilah kepada asalmu, neupeugah lé Allah. Tanyoe manusia hana geupeujeuet keu abée lé Allah. Peue cit? Geuneuk peuteuntée lé Allah Taala dalam dunia nyoe, dan keuteuntuan nyan geuyue mita bak geutanyoe, geuyue mohon bak Allah, tamita keudroe, tamohon bak Allah. Syeuruga ngon neuraka nyoe ata tamita lam donya. Man jeuet tamita syeuruga, meunyoe sisuai deungon cara Allah Taala geuridha jeuet. Na ureuëng ikheun, "Ilôn beu nuraka pih hana yö ku. Masalah lôn peubuet desya, masalah lôn uroe nyoe, kupeubuet ata nyang meulanggar ngon agama, urusan ngon kah. Teukeudi meunyo Allah Taala geuneuk bi nuraka keu lôn, pakon teuma? Nyoe ureuëng nyang peugah meunyo Allah Taala geubi nuraka keu lôn pakon, hakikatnya gobnyan ureuëng akui juga ada hari kiamat. Meunyo ka lumpah bak tamarit, karena geutanyoe kadang dikuasai lé syaitan, karena geutanyoe ka dipeugét lé, ka dipeubalot-balot lé nafsu, karena nafsu tanyoe hana göt. Padahai tanyoe tateupeue, nafsu nyan adalah kon makhluk baru, kon makhluk dasar dalam tuboh tanyoe. Nafsu itu adalah makhluk lain nyang geucipta lé Allah, geukeubah dalam até manusia, bacut-bacut sapo. Óh watée Allah Taala geupeulahé tanyoe dalam dunia, geuikut sertakan lé Allah na nafsu dalam jiwa. Geuamanah lé ureuëng nyang paham deungon tujuan udeb. Geuamanah lé para wali-wali Allah, geuamanah lé para ulama-ulama, sesuai deungon amanah nyang geuteurimong bak Rasulullah. Geupeugah lé sahabat bak ureuëng-ureuëng nyang dudoe bak nyan, peue neukheun? "Didiklah nafsumu, ajari dia, ajak nafsumu untuk beriman kepada Allah. Dakwahkanlah kepada dia." Artinya, ajak dia untuk berbuat kebajikan. Jangan dia siang dan malam melawan Allah. Hai manusia nyang na nafsu, tamé nafsu gata beuitem meuiman ngon Allah. Hai manusia nyang na akai, karena tanyoe na ulée, tanyoe na utak. Lam utak nyoe teubiet pikeran duek. Geupeusan bak geutanyoe, paksakan utak gata, tapaksa lé gata, tabi peurintah lé gata, hai manusia nyang tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon Nabi. Pakat lé gata, utak gata, pikeran gata, nafsu gata, beudimeuiman ngon Allah. Ajak dia untuk menyembah Allah. Jangan biarkan nafsumu berbuat maksiat kepada Allah. Pajan nafsu dipeubuet maksiat keu Allah? Watée jih mantong sajan geutanyoe. Kiban cara teuma jih maksiat keu Allah? Hase han jipeubuet maksiat keudroe. Imé tuboh tanyoe, ipeungaroh jiwa tanyoe, ipeungaroh pikeran tanyoe lé nafsu brok. Ipakat geutanyoe meupaké, ipakat geutanyoe meudawa, ipakat geutanyoe meuputôh-putôh syedara, ipakat geutanyoe untuk melakukan dosa. Ini ajakan nafsu, maka hancurlah engkau dunia dan akhirat. Makiban cara ngon bék hancô teuh? Peugah bak iman. Watée teungoh-teungoh malam taduek. Lheueh taseumayang malam, lheueh taseumayang Isya bék taéh laju. Duek siat lam tika musala. Peugah haba sidroe deungon bahasa jiwa. Teukan nafsu, kiban cara tapeugét. Ha, nyoe meunoe geuyue cok jaroe. Geuyue cok jaroe uneuen nyoe indang nyoe geuyue peuduek. Geuyue peuduek yup dada rot wie. Kheun, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Ulang, sampai tanyoe merasa tenang. Sampai geutanyoe nyoe merasa nyaman. Sampai pikiran geutanyoe hanya merindukan kesenangan nyang na dalam syurga. Geuyue didik. Sigohlom tabaca nyan geuyue duek ilée geuyue baca istighfar. Baca istighfar, baca putra nan, baca tata'aruf. Ha, baca iktiraf kepada Allah. Kiban takheun, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh." Pendapat lôn nyang tanyong bak lôn, patéh ngon han, hana urusan. Karena kan tanyong lôn peugah. Meunyoe pribadi lôn, tuzillu man tasya. Nyan dalam Al-Quran Allah Taala neukheun tentang masalah pemilihan, pilih pimpinan di mana pun berada, tuzillu man tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tarzuqu man tasya, biyadikal khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyang meunang ka geuturi lé Allah, nyang talo juga ka geuturi lé Allah. Teuma tanyoe manusia lam donya nyoe biasalah, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Bék gara-gara bak piléh-piléh peumimpin jeuet keu desya. Peue keuh calon peumimpin ataupun tim ses? I calon peumimpin i gobnyan ka talo, nyang geucalon droe ka talo, i tim ses hana ipiôh lom. Sampai pajan jih tim ses? Dari phon masa kampanye sampai trok lam nuraka. Tim ses donya akhirat. Hana piôh-piôh meuupat sabe-sabe. Bèk meunan, Teungku. Makiban, meunyoe talo uroe nyoe, ureueng nyang ka talo bagi pribadi lôn leubeh gèt. Pakon? Allah Taala geutu'oh, Allah Taala geuturi, Allah Taala sayang geuh. Allah Taala geutu'oh tanyoe hamba neuh. Meunyoe geupeumeunang tanyoe lé Allah, kadang jeuet keu dosa teungku. Na masalah nyang han ék tapeuglah. Meumasalah tanyoe uroe kiamat. Tanyoe na tamohon bak Allah, "Ya Allah, meunyoe göt meunang lôn donya dan akhirat, neupeumeunang, ya Allah. Meunyoe meunang dalam donya, talo lôn uroe kiamat, neupeutalo lôn uroe nyoe, ya Allah." Nyan tameudoa lagèe nyan sigohlom peumilihan. Watèe ka talo dudoe ka taprotes. Nyoe rumoh sakét teuh taba nyang beutôi. Oh, ka malèe, ngon soe tapeumalèe droe teuh? Nyang tapeumalèe droe ngon soe syedara meutuah? Pakon talo, Allah Taala sayang keu geutanyoe. Kadang-kadang meunyoe tanyoe jeuet keu peumimpin, na masalah umat hamba Allah nyang han ék tapeuglah, dosa tanyoe ngon Allah, uroe kiamat meuleupah jrat teuh. Leubeh gèt talo uroe nyoe daripada talo uroe kiamat watèe geusidang lé Allah. Man lé ureueng nyang ka meunang uroe nyoe bagi. Ureueng nyang ka meunang uroe nyoe, meunang dalam donya, meunang uroe nyoe meunyo talo uroe kiamat, nyoe sama dengan cukup brôk keumeunangan uroe nyoe. Tameudoa bak Allah, nyang meunang uroe nyoe, beumeunang cit gobnyan donya dan akhirat. Cuman nyang nan peumilihan dalam donya nyoe biasalah. Tanyoe masyarakat pakiban, ureueng nyang tapiléh lé geutanyoe hana meunang. Uroe nyoe ka seuleusai peumilihan. Berbeza, tetapi kita tetap saudara, tetap saudara. Bèk treuk gara-gara kampanye bak piléh-piléh baroesa. Ka lhèe boh tenda lam gampông. Teungku imum ka meuklèh-meuklèh. Nyan ka payah tapeutikam balek teungku imum nyan. Meuseu lam gampông tanyoe. Mana meunan? Hana. Man pakon sidroe na peugah ata nyan, Nabi, kudeungoe ata pati peugah. Dah ku lagu alam tu, kudu putat. Hai, jamé lôn malam nyoe inoe. Berarti meunyoe abati ka neupeugah, nyoe lôn sambông ata abati peugah beuh. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Bèk tampaki syedara meutuah. Han sép ngon tanyoe nyoe. Meunyoe tampaki dalam donya nyoe, ka sép paki tanyoe. Pakon ureueng ka geutem paki? Karena até ka jahé. Pakon jahé até? Karena le that makanan nyang salah tabri keu até. Le that keujahilan nyang na bak tanyoe. Sehingga meuteurimong teuh. Ata ipeugah lé Iblih, ipeugah nyang tu meudapeuteh teuh. Kiban cara bagah-bagah that tateurimong, pakon lawét nyoe ka beda ureueng? Karena darah mungkin ka meubalot-balot. Lam gampông lawét nyoe itamong péng riba rata sagoe. Ureueng cok péng rentenir nyan hana pat tatham lé. Na gampông nyan? Honda Revo dah. Meunyo ideh bak lôn ikheun pasukan Revo. Nyan awak intat nuraka gampông. Nyan péng nyan hareuem. "Ayyul lahmin nabata minal haram fannaru aula bih," neupatéh, hana patéh lôn tugaih peugah. Nabi neukheun, saboh rupiah sitetes darah yang terjadi dalam tubuh manusia, jeuet darah nyan daripada péng hareuem, daripada makanan hareuem, fannaru aula bih, beurangkapan le taibadat lam donya, uroe kiamat teutap tamong nuraka ilée, Nabi peugah. Fannaru aula bih. Kalau kamu sempat memakan yang haram, Allah tidak mengampuni dosamu, maka neraka lebih pantas bagimu dibandingkan dengan syurga. Man até maté teuh seulamat iman meusti peugi. Ureueng pajoh ata hareuem, uroe até maté geuteungoh seulamat iman. Tamong syurga? Tamong. Tapi nuraka ilée, awai nuraka dudoe syurga. Ha, duek ilée lam nuraka awai lôn, watée ka seb treuk baru teubiet keudeh u luwa. Ha, meunan. Meunyoe peugi, meunyoe teuka peugah na péng nyan lam gampông, kadang ngon keuchik barô kali nyoe. Selesai masalah. Man keuchik awai bagi, ka dukong. Nyang buet beutôi, geuyue dukong. Nyang buet salah, barangkasoe pih hana dukong. Nyoe kon ni tanyoe, pake ata kana gohlom damé, tatamah pake laén. Pajan göt gampông. Nyoe kupeugah cuntoh saboh, ilôn pih ka jeuet keu ureueng gampông kareuna ka lôn woe dayah. Rumoh bantuan seubeutôi jih tiep thon na lam gampông. Nyoe ka? Paleng kureueng saboh dua boh jeuet peugöt péng, jeuet peugöt rumoh ureueng gasien, rumoh aneuk yatim ngon péng APBG nyan duma. Tapi keu le gampông han jadeh na rumoh. Pakon dawa? Rumoh nyang na dua boh sithon. Ureuëng peureulée rumoh 20 droe, 20 boh peureulée rumoh. Óh watée geupareksa lé ureuëng tuha gampông, nyang jeuet geupeugét rumoh dua boh. Meunyoe geupeugét leubeh bak dua boh, meutamah rumoh geuh nyan saboh treuk. Rumoh hana payah bayeue listrik, hana payah bayeue ié PDAM. Bu-bu pre, nyang keudeh ju. Rumoh uroe malam hana beda. Lam peunjara payah geulop. Watée ka keuneuk peugét rumoh, geupakat lotre, lotre han geutem. Mandum hawa beurumoh geuh nyan phon. Mandum lakée beurumoh geuh nyan. Geubeudôh ureuëng tuha geupeugét treuk hana geupeureumeun. Geupeugét toh nyang brat peureulée. Geutarék lotre, soe nyang meunang lotre, nyan meulasah ju geutarék lotre. Soe nyang rôh, nyan keu rumoh nyan peugét. Nyan ka iteunak keuchik lé ureuëng teuh. Wahai peugét rumoh jih mah. Tabaca ramai. Nyang kalau habéh rapat, geuba kiri ngon ju. Hana payah trok yub. Hana payah trok luwa. Wahai peugét nyan mah, cara ayah jih. Tanyoe nyang kon cara jih, hana peugét. Boh ka nyan lotre nyang ka geutarék. Jeuet tarék lotre nyan, geuyue dalam agama teuka meunan. Ureuëng inong sidroe lakoe peuet boh peurumoh. Nyoe keuh. Nyan ada bak kitab Matan Takrib ka lheueh geutuléh. Sidroe ureuëng agam peurumoh geupeuet boh. Man peuet boh peurumoh pusa bak tapak. Hanjeuet glah ngon lakoe, ho nyang jak meuteungku tinggi. Lagée aneuk manyak mirah geupeugah droe. I lakoe ureuëng jak-jak. Kiban lakoe ureuëng jak-jak, supir moto. Apa dia na duek rumoh sijak jalan tadi? Tahu ke mereka? Kemah ka ureuëng peugah keu lakoe droe ni. Tapi hana bu lakoe droe saboh sagai peurumoh geuh. Ha? Jadi mandum peurumoh lakée seutôt. Peurumoh jih mé lôn, peurumoh nyoe mé lôn. Mam nyang teukeudi ureuëng mé LR tu, peuet boh jak peurumoh, pat geuduek peunumpang. Meunyoe hana ngon boh, abéh icok keu peurumoh tu. Nyan tedong bak jalan pih lé awak nyan pajoh. Kheun lheueh buet i supir, i lakoe, kredit dan glah moto ijok pulang. Cuman meunyoe teukeudi lagée nyoe keujadian ngon adé dalam agama kiban geupeugah, "Faqra'uhu," faqra'u. Maka lotrilah, nyan arahan agama, lotrilah. Tuléh ju nan peurumoh peuet boh, pasoe lam beulidi, lawa, cok. Bék tacok idayong lakoe, yo cok bak peurumoh, tupo nan nyang rôh, nyang keunyan jeuet keu keunét. Bék ban peuet jeuet keu keunét, kiban jeuet keu keunét ban peuet pintoe tok saboh. Pat keuneuk dong, bak jeuneulah. Nyan ngon adé, sabab meunyoe ka lotre nyoe ka adé. Manyang hana geukira judi? Hana. Kiban judi nan soe teumaroh? Oh meunang, peurumoh-peurumoh sot meunang. Nyan pasti na dawa. Nyan sikai tanda, kai tursoe, na gungieng bunoe icue bak keureutah. Meunyoe ureuëng brok até peue nyang tapeugah teungku laén geuseumiké. Nyan ureuëng pungoe, bak jih hai bi gob bi bungée. Bék na bak geutanyoe meunan-meunan. Rasulullah jameun geutanyong lé sahabat. Ha, bék hana tapeugah ceurita Nabi. Watée Rasulullah mantong na, peurumoh Nabi nyoe, hai nyang nan ureuëng inong, kan na timbul tanda tanya droe. Neutanyong lé para peurumoh Rasulullah, "Ya Rasul, droen di antara kamoe-kamoe nyoe nyang jeuet keu peurumoh droen, nyang toh nyang paleng neusayang, ya Rasulullah?" Peurumoh jih tanyong, "Na sayang neuh keu lôn?" "Sayang." "Na sayang neuh keu lôn?" "Sayang." Tanyong lé ureuëng jih, "Na sayang neuh keu lôn, ya Rasulullah?" "Sayang." Tanyong lé ureuëng jih, "Sayang." "Man mandum neusayang, Rasulullah?" "Mandum." "Man di antara mandum-mandum nyang neusayang nyan, nyang paleng brat neusayang lé droen soe, ya Rasulullah?" Neupeugah lé Nabi, "Soe-soe nyang lôn jok pulan, maka ureuëng nyan kheueh nyang paleng lôn sayang." Neujaweueb lé Nabi, "Soe-soe nyang paleng lôn sayang, ureuëng nyan nyang paleng lôn sayang." Neucok treuk beunda nyan lé Rasulullah, neujok. Mandum geujok. Bak Siti Aisyah neujok, bak Hafsah neujok, bak Maimunah neujok, mandum neujok sineuk-neuk teupok. Singoh beungoh, neupeugah lé Rasulullah, "Nyoe pat. Keu lôn neujok, ya Rasulullah, keu soe keuneuk jok laén?" Dirui lang-lang punyueng geuh. Seunang geuh keudéh, "Oh, lôn paleng geusayang." Kok brat seunang geuh, sabab Nabi ka neujak jok. "Man keu awak laén pakri, ya Rasulullah?" "Nyoe ata nyoe lôn jok beu gata." Maka hana geuteumeung Nabi. "Nyoe ata nyoe lôn jok beu gata." Até trok bak ureueng laén lom, "Ata nyoe lôn jok beu gata." Singoh beungoh, lheueh seumayang suboh, ka cok ata nyan cut bak leukôm. Peugah treuk, peue na ka teupeue lé awak droe? Hana. Ilôn kon, ata tatanyong baroe keunan. Peue tatanyong? Tatanyong bak Rasulullah baroe. "Ya Rasulullah, soe nyang paleng neusayang keu kamoe? Di antara kamoe nyoe, soe nyang paleng neusayang?" Teuma neujaweueb lé Nabi baroe, "Soe-soe nyang geujok ata nyoe, soe-soe nyang geujok ata nyan, ureueng nyan paleng geusayang." Makiban mah. Lôn na geujok. Dudoe ploh teuk, mangkah tok ilôn ka na cit. Keuneuk lôn buet mandum na sineuk-neuk teupok. Nyoe cara Rasulullah neupeuaman suasana. Itanyoe, ata nyoe juga beutamuphom. Bèk gadoh tameudawa, han seuleusai masalah. Maka jih teutangieng lam gampông lawét nyoe seulama itamong-tamong péng gampông nyang lheueh nyang keu göt. Meunyoe göt ka trok keudéh u blang lheueh. Nyan péng ata jatah rumoh duafa iteusi ureueng tuha, hai geutheun teunak di bak ureueng gampông. Nyan tumon péng nyan peugah lueng tu. Peugah, peugah, peugah nyoe, peugah jéh. Nyang jéh hana trok. Ci tameutrét-trét di biuk sapo. Atrét sapo langkah sapo. Keusabaran nyoe beuna. Meunyoe hana geukeuheundak lé Allah Taala adak barangkaban tarubah ata nyan hana. Semoga syedara meutuah, teungku-teungku banmandum, hadirin muslimin yang dirahmati Allah, ureueng chik-ureueng chik lôn nyang na di sinoe, ingat, udép nyoe cuman siat. Dang-dang tariwang bak teumpat tanyoe nyang seubeunarnya. Hana trép lé taduek lam donya nyoe, pasti tanyoe tawoe bak Allah. Sigohlom tawoe bak Allah, persiapkan modal kehidupan geutanyoe singoh bak uroe kiamat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Jadikan dunia ini sebagai modal keuntungan. Donya nyoe pangkai geubri lé Allah. Peue nyang ka geujok lé Allah Taala, jadikan itu pangkai, modal untuk meraup keuntungan yang banyak singoh bak uroe kiamat. Na aneuk, aneuk modal. Na lakoe, lakoe nyan modal bagi peurumoh. Na peurumoh, modal bagi lakoe. Na keluarga, modal bagi semuanya. Na harta, itu juga modal tambahan geujok lé Allah. Kumpulkan itu semua untuk tamita ridha Allah, bèk tajak mita murka Allah. Sukses dalam dunia nyoe kon inoe teungku ukuran. Sukses seorang manusia bukan dunia patokan nilai utamanya. Pat cit uroe kiamat nyoe. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Barangkasoe mantong nyang seulamat bak tutoe siratal mustaqim, artinya tutoe neuraka, siapa yang bisa melepaskan diri daripada api neraka jahanam, maka dialah manusia yang sukses dunia dan akhirat. Tidak ada kesuksesan pada hari kiamat kalau kita gagal mengamalkan kehidupan yang benar selama tanyoe dalam dunia. Udép lam donya nyoe kon jak tamah-tamah dosa. Udép lam donya nyoe teungku kon jak tamah-tamah, peue nan nyan, murka Allah Taala. Tapi udép lam donya nyoe tanyoe teumpat tamita ridha Allah. Salah bandum na salah, bèk tatamah salah nyang barô lé. Lakèe meu'ah bak Allah, beubeutôi-beutôi lakèe meu'ah. Mulai malam nyoe bèk na lé ureueng tinggai seumayang di gampông nyoe. Ngat hi tanyoe umat Nabi Muhammad. Bèk na lé ureueng pake, bèk na lé ureueng meudawa, bèk na lé ureueng kheun keu lakoe, bèk na lé lakoe nyang tiep-tiep boh peurumoh, tiep-tiep boh aneuk hana ileumèe agama. Bèk na lé masyarakat geutanyoe nyoe nyang menyimpang dengan aturan Allah, dengan aturan baginda Nabi Muhammad. Meunyoe gohlom habéh tatu'oh, jak beuet beuyakin syedara meutuah, karena jak beuet nyan adalah sunnatullah, artinya perintah Allah dan sunnah Rasulillah. Nabi neukheun, hana hina tanyoe bak tajak ék beuet. Bèk ban tangieng ureueng thôn beuet nyan aneuk miet ka han tajak. Peue neukheun lé Nabi? "Innama bu'istu mu'alliman." Lôn geupeujeuet lam donya nyoe lé Allah geuyue thôn beuet. Ureueng nyang gohlom jeuet geuyue jak beuet. Soe nyang gohlom jeuet, jak. Siat sagai jak tabeuet nyan. Poh 8 tabeuet, poh 9 tabeuet, poh 10 ka tatreun. Takira aju nyan untuk taibadat geulantoe taseumayang sunat. Dan bèk tanyoe kan, watèe ka gasien teuh lagèe nyoe ka susah. Tanyoe ka lheueh tapeubandeng-bandeng udép tanyoe ngon gob. Gadoh tapeugah-peugah, mangat keudeh meunyoe tanyoe jeuet keu ureuëng kaya, peue nyang tangieng tanyoe na. Mangat keudeh lagée si jih, kaya, mangat pulan, mangat pulet. Geutanyoe ureuëng gasien ka lheueh buet sapeue tan mangat. Nyang keubeue buet po, nyang kutanyong bak droeneuh, soe mangat kaya ngon gasien? Na nyang keulaih na. Nyoe beujujur neujaweueb. Beutrok bak até nyan. Bék meutamah desya, bék neujaweueb meukeulheueh. Soe mangat jeuet keu ureuëng kaya ngon jeuet keu ureuëng gasien? Meunyoe jeuet keu ureuëng kaya, jeuet tameuseudeukah, jeuet tapeugét seumeujid, geutanyoe jeuet tajak u haji siat, óh lheueh nyan na péng tajak umrah, óh lheueh nyan jeuet tameuseudeukah uroe-uroe malam. Geutanyoe jeuet keu ureuëng gasien, uroe malam teurimong seudeukah bak gob, soe mangat? Ha? Mangat jeuet keu ureuëng kaya? Jeuet, ilôn barangkaban jeuet. Ha. Soe mangat meunurot droeneuh? Hai nyan nyang ka jaweueb dua macam. Na nyang peugah mangat keu kaya, na nyang peugah mangat jeuet keu ureuëng gasien. Meunyoe teukeudi tanyoe jeuet keu ureuëng kaya, peue yah hawa payah tabloe dan na ngon tabloe. Geutanyoe ureuëng gasien hana péng sapeue teutan, dan sapeue hana hawa teuh, soe mangat? Ha? Jeuet keu ureuëng kaya, dumpeue teuh na. Peue nyang tamita na, na ngon tabloe, sabab tanyoe ureuëng kaya. Tapi watée hawa teuh barangkapeue payah tamita ilée. Dan watée tamita nyan na. Saboh treuk ureuëng gasien. Sapeue hana hawa, soe mangat? Ha? Ka ragu na gob. Mangat jeuet keu ureuëng gasien. Ha, ureuëng gasien hana sakét ulée, berarti awak meukilah-meukilah ulée ureuëng kaya. Gohlom teuntée cit. Nyang jelas, kaya ngon gasien nyan mandua na mangat. Mangat ureuëng kaya meunyoe geutem syukuri mangat. Ureuëng gasien meunyoe hana geusaba, nyan mangat cit. Nyang meukurok barek nyan, cahya darah geuh. Sie kaméng tan geupajoh keu meusén tai rumoh, tapi darah that meureutôh nyan. Digé keu po nyoe, digé keu po jéh, teugeungieng ureuëng laén, ka ibloe nyoe, ka ibloe jéh, nyan ka han teungeut geuh. Nyo ka? Ladôm ureuëng geukheun mangat keudeh jeuet keu ureuëng kaya, na rumoh meuton, na pulan, na pulet. Hai Teungku, ureuëng kaya geupeugét rumoh meuton, meunyoe hana geupeugét pih nyai geuh nyan, nyai kheun ngon lé gob. Nyo ka? Ureuëng kaya geuéh lam rumoh meuton, geuéh ateueh spring bed. Geutanyoe ureuëng gasien taéh lam rumoh trieng, ateueh panteut trieng. Ha. Teuhah rata sagoe. Geutanyoe nyang han rumoh teuh lagée meunoe, teutanyoe rumoh gob, rumoh meuton. Na thé dalam, kibah angén ubé raya, ka tapeugah lé geutanyoe, mangat meunyoe jeuet keu ureuëng kaya, taéh lam rumoh meuton, taéh ateueh spring bed, taéh lam athé. Meunyoe teukeudi ureuëng éh lam rumoh meuton geutôb jeuneula hana athé, singoh beungoh maté geuh. Hugôb geuh meunyoe hana geupeudeb nyan. Geutanyoe ureuëng gasien, keupeue ta-AC? Man saboh lampôh AC nyan. Ho nyang tangieng AC mandum. Jamok itam meuranoi teubiet rot deh. Kamoe dua angén dan meutiga baju. Hana ikab lé jamok. Na teungoh peugah nyoe kon kuat peugah keu gura-gura. Na peue keuneuk peugah sabab ka deuh punyueng contoh. Beudôh ureuëng lawét nyoe demi keadilan, kenyamanan bersama, hidup sama rasa, nyan program nyang ineuëk beuna. Mupakat teutuka ampai. Cok ureuëng gasien jak peuéh ateueh spring bed. Demi keadilan, demi kebersamaan. Cok ureuëng kaya jak peuéh ateueh panteut trieng. Nyoe peue ka adé nyoe meunurot geutanyoe? Nyan tamah-tamah masalah, Teungku. Meunyoe na program lam gampông, tajak cok ureuëng kaya tapiéh ateueh panteue trieng, tatuka ureuëng gasien piéh ateueh spring bed, singoh beungoh lheueh suboh beuna ambulan u gampông dua boh. Han patéh jiteh. Pakon? Mandua ka hana teungeut. Ureuëng gasien tapiéh ateueh spring bed, han geudoh éh nyap-nyap. Mumang geuh. Nyang kudoh éh gée nyoe beuh. Lagée ta éh layôn. Kan leuwah ka hana geuéh nyan. Tacok ureuëng gasien tapiéh ateueh panteue trieng. Nyan pih han teungeut geuh. Hantom geuéh tiep teungeut geuh. Sakét inoe, sakét idéh. Nyang saboh ureuëng darah, nyang saboh ié darah. Singoh beungoh pih hamé rumoh sakét mandua. Keupeue tujuan tajak peuéh ateueh nyan? Alasan na alasan geutanyoe, tetapi nyang tujuan éh nyoe teungku kon untuk ék taistirahat, ngon ék taibadat. Nyang teungeut tho, ureuëng hana susah. Ya ke? Nyang teungeut pajan nyang geuéh, ureuëng hana susah. Meunyoe ureuëng susah, nyang barangkabat tapeuéh geuh han teungeut geuh. Meunyoe ureuëng seunang, nyan jih sabe-sabe aman. Hana payah rumoh, hana payah kasô, hana payah ija limbot, sapeue hana payah. Pakon? Iji éh teungeut hana masalah sapeue. Nyang na jih masalah beuh. Masalah droe sagai. Ubé-bé peureulée droe. Hana peureulée-peureulée panyang-panyang that. Keu singoh lusa jih hana urusan. Nyang peunteng, watée peureulée bak watée nyan na, na, ka bérée. Nyoe ureuëng nyoe geukheun ureuëng dong. Bak janji Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allah Taala pasti geubri keubutuhan hamba sesuai nyang hamba nyan peureulée. Adak hana ilakée pih geubri. Sabab Allah Taala ka geumeujanji nyan keu hamba. Meunyoe ureuëng geutem teurimong keuputusan Allah Taala lagée nyoe, nyan hana peureulée sapeue keu nyan. Pat nyang geuéh, sabe teungeut geuh. Hana kasô, hana rumoh, hana bantai, hana urusan. Asai peureulée éh, teungeut ju. Neupatéh adai? Meunyoe hana patéh na contoh bak lôn, nyang pat. Hai keu neungieng. Keumah ka beuh kucok aneuk droen keu contoh. Nyoe nyang jih nyoe, nyang kuyen nyoe. Ubena ureuëng gampông nyoe nyang paleng seunang nyang keu jih. Nyang nyoe, nyoe, ureuëng susah mandum. Nyang nyoe peureulée awai lé kredit mandum. Nyoe singoh beungoh ka muho-muho, nyoe katan baja, katan ubat samprot. Oh, breueh ka meunoe, listrik ka imutu. Pulsa HP teuka abéh. Jih hana urusan. Dan teungeut paleng mangat nyang ka lagée teungeut jih, watée ureuëng laén teubleuet jih teungeut sidroe. Nyan cukup meurasa teungeut lagée nyan. Pakon? Jiwa digleh, jiwa dibersih, tenang, aman. Nyang tanyoe mita lam donya nyoe teungku keuteunangan. Hana peureulée leubeh-leubeh that. Nyan kasô tan, sapeue tan, ateueh nyan inan teungeut ih, ateueh tanoh teungeut, lam bot teungeut. Eh, sakét ih. Han. Bahkan, meunyoe sering éh-éh lagée meunan, até rayeuk carông ni. Nyan didikan, jamok hana urusan. Maka dalam udeb nyoe hana payah tajak bloe hareuem untuk tajak cok seunang. Nyang na makin dosa, makin brat susah udeb. Makin le salah, makin susah udeb lam donya. Intinya, kurangi lat salah tanyoe keu Allah, tamah nilai kebaikan, karena nyan tanyoe akan menjadi hakikat perjalanan tanyoe menuju ridha Allah yang sebenar, yang sebenarnya. Tiga tu lola, bena ureuëng lé, bena lé ureuëng tinggai seumayang. Inoe gampông tanyoe bujimot teutai apa mandum, bena paki-paki, bena dawa-dawa. Masalah piléh ngon miléh ka selesai. Masalah na bacut-bacut sapat, nyan biasa teungku dalam dunia nyoe. Nan mantong dalam dunia han timang semuanya. Tapi semuanya akan aman bila semuanya geutanyoe tadong pada keputusan Allah. Itulah hakikat yang terjadi baik di dunia dan di akhirat. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong, Abiya. Peue solusi bagi kamoe aneuk muda nyang gohlom meunikah? Angkon-kon, katanya. Bunoe kalau kupeugah ka katanyong lom. Peue solusi bagi kamoe nyang muda-muda biar nyang gohlom meunikah? Dan lom deungon hareuga méuh nyang maken manyang laju-laju. Abiya bi jawaban dan neubi solusi keu kamoe beu. Nyoe putra ilée katanya. Peue keuneuk meunikah han sép jeulamé? Reuncana keuneuk lakée méuh bak lôn? Ataupun peue reuncana keuneuk peugah bak lôn, kayue putreun yum méuh siat? Nyoe hana kuteungoh jaweueb. Tapi insya Allah, meunyoe lôn ukeue jadeh kuék keu gubernur, nyoe ka mulai kampanye bacut-bacut. Hana treb lé, ya. Nyoe teungoh masa kampanye-kampanye. Reuncana kuék, 2030 nyoe kuék. Keu aneuk-aneuk muda nyang gohlom na dara barô, ha, meunyoe ka kuék lôn keu gubernur, insya Allah, jeulamé bagi ureuëng nyang meunikah akan ditanggung oleh pemerintah. Nyan visi misi ke depan, pasti menang nyan, nyan. Ha? Teuma nyang kubri buet taeu ilée ya, meunyo jai-jai that baik tapi gaya. Meunyoe neutanyong peue solusi bagi nyang gohlom meunikah, meunyoe mantong aman suasana, hai tasaba ilée. Ka meunan. Meunyoe méuh meuhai aju-aju, nyang nan méuh nyoe treb-treb itreun geurôi. Oh, nyan kon jawaban Nabi ya, nyoe i kamoe meunikah ka peureulée ya. Méuh hana ngon kamoe bloe, kiban cara? Na cara meunyoe nyang gata nyang balok. Kiban biya, putroe? Solusi terbaik putroe. Nyang ka neupeurunoe kamoe peubuet desya, biak bèk ka peubuet desya. Ka ngieng yue dara barô daerah teuh na ka lapor bak ketua pemuda, malam nyoe ipeutroe kah, malam ukeue ka peutroe ketua pemuda nyan. Jak rumoh nyoe. Nyan Nabi ya, nyan malée ya. Ha, meunyoe bèk malée, hana brat teubeutôi jih. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nyan janji Allah. Sebenarnya ureuëng nyang takwa dalam dunia nyoe, nyang yö keu Allah, nyang geupatéh peurintah Allah, nyang geutham lé Allah han geupeubuet, nyang geuyue lé Allah Taala han geukeubah, masalah manusia sabe na lam dunia, tapi Allah neucabot masalah nyan. Man raseuki tanyoe bagi geubri lé Allah Taala seucara percuma. Man kiban cara teuma ngat takwa? Cara ngat takwa lé geutanyoe keupada Allah, Nabi neujaweueb, "Man tafaqahu fi dinillah." Hana cara laén ngon tacok keutakwaan, tapeuhadir takwa tanyoe keu Allah, keucuali deungon terus-menerus beulajar ilmu agama. Ngon jak beuet. Nyang inong jak beuet, nyang agam jak beuet. Insya Allah, meunyoe tabeuet nyoe kareuna Allah, watée ka lahé takwa singoh, Allah Taala ka geuteurimong tanyoe. Beuneuyakin syedara meutuwah, sapeue masalah hana lé bak tanyoe. Dan meunyoe jeuet lôn saran bacut keupada mak dan ayah nyang na aneuk dara, jeulamé neumusyawarah balé. Dan droe keuh nyak nyang dara-dara, lôn harab bak droe keuh. Bék ka peumeuhai-meuhai that. Ka teurimong aju ilée dub nyang geumé lé calon linto, sabab lé linto droe keuh nyoe, mandum lakoe nyang na dalam donya nyoe, hana lakoe nyang reuncana untuk bék mulia peurumoh, hana. Kamoe-kamoe nyang ka jeuet keu lakoe, mandum i kamoe sama lumpoe. Peurumoh kamoe beu-udeb bahagia, beu-udeb teuhoreumat dalam donya. Peue neupike lé droeneuh kak, lakoe droeneuh hana reuncana keuneuk bloe mato keu droeneuh? Na. Mah na geubloe gob biya. Mato uroe raya na miah kalau ngon geubloe. Mato tom mantong susah keuh. Tapi i kamoe nyoe watée meujak lam uroe tarek, kan droeneuh tok tarek uroe. Na lam até kamoe nak meuna mato-mato, ibi saboh tamutang, geubloe. Teutapi uroe nyoe masa ka lagèe nyoe. Pakon ka lagèe nyoe? Nyan bèk peusalah po nyoe, peusalah po jih. Peusalah droe keudroe. Tanyoe le that salah deungon Allah. Padahai Allah ka lheueh neupeugah, meunyoe ahli donya, manusia nyang tinggai lam donya, item meuiman, item takwa, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, nyan janji Allah dalam Al-Quran. Man ék geupeutrok lé Allah, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah Taala hana geuingkar janji. Pasti geubri. Ma hana geujok, nyan kon salah Allah. Tanyoe han tatem teurimong lagèe Allah Taala jok. Keupada aneuk muda nyang neuteumanyong ataupun generasi-generasi muda, maka bertakwalah kepada Allah. Meunyoe droen ka trok watèe neumeunikah, pasti Allah Taala geubri peurumoh keu droen nyang hana ilakèe jeulamèe. Sabab kan mandum ureueng inong teungku peureulèe keu jeulamèe. Na ureueng inong lôn teumé ilôn, jih hana peureulèe jeulamèe. Pakon nyang imita jih kon meu, lakoe beuna. Di gampông nyoe na. Na ma tuan lam gampông nyoe nyang hana geulakèe jeulamèe? Hana. Mandum lakèe jeulamèe. Wah, ai kok peugah lé. Kupike beungeujok linto, na linto bak droe keudua boh. Antum tan. Cara jih beutatem takwa, pasti geubri solusi lé Allah. Hana seumpét teungku udép lam donya nyoe. Meunyoe luwah até, pasti donya nyoe luwah. Bèk peugah-peugah masalah, hana masalah. Dasar masalah karena gadôh nilai takwa. Ha, ka. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Peue huköm tabloe mato meu-ue? Mato meu-ue pertanian atau rumoh bantuan yang tidak jelas asal usulnya dengan harga murah. Meunyoe roh meubloe ata gob, han sah. Ipeubloe lé gob, ata gob ipeubloe. Tabloe lé geutanyoe, gob tanyoe jeuet keu gob. Nyan han sah. Man paki ka roh meubloe, ya pulang. Keu soe tapulang? Keu awak peubloe. Nyan han sah akad. Meunyoe teukeudi tapeugah akad, tateupeue nyan ata gob. Mato peungadaan meuseue. Ipeubloe ata jatah laén hana tateupat ho. Dudoe ikolak meunoe, ikolak meudeh, ipeubloe geutanyoe, rumoh bantuan, rumoh-rumoh gob. Ilakèe pèng ipeubloe geutanyoe, nyan tanyoe ureueng bloe. Membantu kezaliman dan lé geutanyoe akan besar pertanggungjawaban karena tarampas hak ureueng laén. Dosa teuh. Memang meunyoe lawét nyoe biya han tabloe han ibi. Bèk tabloe. Kai tanyoe peureulèe, bèk peureulèe. Hai kiban bèk peureulèe, rhah peureulèe. Ah, meunyoe bit peureulèe, bèk ata lagèe model nyan. Pike cara laén nyang mudah geubri lé Allah. Sabab meunyoe ata gob, ijok keu geutanyoe han jeuet tacok. Óh lheueh nyan ipeubloe meuseue. Hana hak ai jih keupeue jak peubloe. Ata gob ipeubloe, tabloe lé geutanyoe. Nyan sama dengan lé geutanyoe ureueng bloe barang jue. Meunyoe ilapor lé po, keunong teuh. Keunong ngon huköm. Kan Nabi nyan hana peugah-peugah lé tanyoe, ka jeuet keu rahsia umum. Hanyoe ka tapeugah bak mi pane rahsia lom. Nyang lôn keuneuk peugah, bèk roh tanyoe ureueng dukung kezaliman. Dan soe nyang ka rhot keunan, tameudoa beubagaih geubuka pintoe tobat lé Allah. Hai tatanggong jaweueb, teungku, donya akhirat hai tatanggong jaweueb. Bèk ilèe tapeugah i donya, bèk ilèe tapeugah uroe kiamat, i donya hai tatanggong jaweueb. Dan han seunang. Gohlom na ureueng seunang ngon ata salah. Gohlom na ureueng bahagia, teunang jiwa deungon ata nyang hana geupeuizin lé Allah. Bèk ilèe tapeugah jiôh, kan? Nyoe tanyoe ureueng jak u blang, nyoe sampéng-sampéng nyoe blang tu. Tanyoe, lam blang tanyoe ilèe ie blang gob. Nyang beugöt that padé, até lheueh peumeukoh, beujai that meureumpok padé, tanyoe hana seunang teuh. Na saja susah. Igob balé iboh baja. Tanyoe hana tabuka ateueng blang gob, hana tabuka peuneulhah. Man na tikoh, ka itibôk ateueng. Na linong, ka itibôk ateueng. Óh watèe itibôk ateueng, tangieng teuh ruhueng. Itamong ie baja gob lam blang tanyoe, han tatem dhoe. Nyan pancuri. Meunyoe tabuka peuneulhah, peurampok. Man peue keujadian lagèe keujadian uroe nyoe? Deuk-deuk droe teuh. Lheueh meu-ueh payah tamutang, lheueh keumeukoh payah mutang breueh. Meunyoe musém seumula teuh hana payah peugah lé. Padé-padé bijéh payah mutang. Hana beureukat lé udeb tanyoe, karena dosa teurata sagoe. Lôn na kukalon jameun di gampông lôn. Até maya-maya lôn mantong di gampông. Nyan Allahummaghfir lahu warhamhu teungku imum gampông lôn. Watée ka lheueh kumko, karena masalah lam gampông teutap sama. Na dawa-dawi bak pé-pé ié lam blang nyan. Hai bak pé-pé lam blang, ka dawa bacut-bacut sapo. Sabab ié jumpa ié bagi lam lueng. Kadang-kadang ka teulai geupeuhah lé ureuëng jih. Oh, watée ka trok peujatah ureuëng jih, ka ipeugah bék lé kacok. Mai ganya ureuëng raya su bacut parang bak jaroe. Ureuëng leumoh-leumoh gatrét lé lom. Nyan kan ka hana mangat nyang meucok hak gob. Rata sagoe memang na tanyan dan itu kehidupan. Tapi jangan biarkan selalu dalam kesalahan. Teungku imum gampông lôn jameun Allahummaghfir lahu warhamhu, lôn watée nyan mantong maya-maya lé gampông. Watée ka lheueh kumko, kon ka jak cok jakeuet. Cok jakeuet keudéh u blang nyang iga nyan ka geuteurimong jakeuet, jak cok jakeuet papa nyang na ureuëng-ureuëng Ceumeulehe. Nyang ladôm ureuëng Ceumeulehe nyan ureuëng po padé geucok jakeuet geubantu gobnyan geumé u meulasah. Geuteurimong lé gobnyan. Nyang lôn neupeugah, oh watée ka seuleusai kumko, jakeuet ka abéh meusapat di meulasah. Geuneuk bagi jakeuet. Nyoe singoh beungoh bagi jakeuet. Ka pasti, kana ka jadeh keuputusan, ka lheueh duek rapat, singoh acara pembahagian zakat bagi yang berhak. Lôn nyang trép buet ureuëng tuha di gampông lôn nyan. Hai karena na beuet di gampông, deungoe, deungoe, ka meuthon-thon beuet. Watée nyan nyang thon beuet di gampông, Abati Kuta Krueng, Abati Tarmizi. Ilôn keu beliau adé mak, geubeuet di Kuta Krueng. Watée manyak-manyak lôn Abati mantong woe gampông na thon beuet. Ureuëng tuha Abati thon beuet, aneuk muda na thon beuet lé Abi Nah. Na lah beuet bacut-bacut sapo di gampông. Ilôn mantong manyak, lôn mantong jak-jak sikula SD. Geucok keusimpulan lé ureuëng tuha, geupeugét khanduri malam bagi jakeuet. Peugét pengumuman di meulasah, geuyue peugét khanduri bacut sapo, geuyue boh lam rantang peue nyang na muda. Mandum ureuëng gampông geuyue teubiet. Nyang droeneuh na neumu'ue kali nyoe dalam blang wilayah gampông nyoe, nyang na neuboh jakeuet keunoe meulasah. Nyang meunan pengumuman. Kamoe berharap neupeugét khanduri seupôt bacut, walaupun hana trok sineuk rantang, saboh kulah jeuet neuba. Droeneuh nyang na neukubah jakeuet di meulasah, malam singoh neutulông jak u meulasah neumé khanduri bacut sapo. Ka beudôh ureuëng mé khanduri lah, adat ureuëng Jawai. Aneuk yatim, aneuk mutui, aneuk ureuëng gasien, mandum aneuk miet beuibu. Ureuëng chik na nyang pajoh, na nyang hana, aneuk miet mandum pajoh, teumasok lôn. Lheueh pajoh khanduri pakat samadiyah. Lheueh samadiyah bayoe, mo 15 goe trok, geubeudôh teungku imum, geupidato siat di meulasah. Nyoe singoh beungoh tabagi jakeuet, insya Allah. Cuman lôn seulaku ureuëng tuha nyang neupeucaya bak masalah nyoe lé ureuëng droeneuh mandum. Lôn sampaikan, han lôn tem bagi jakeuet ureuëng droeneuh nyang ka neujok bak lôn, nyang ka neujok bak kamoe ureuëng tuha, meunyoe mantong na deundam idéh lam blang ateueh-ateueh gohlom neutem peuglah. Lôn beurharab malam nyoe beuna meuáh mandum. Soe nyang hana meumeuáh-meuáh, lahé batén donya akhirat, jakeuet droeneuh cok pulang, puwoe u rumoh, neubagi keu droeneuh. Kamoe han meutem bagi harta syubhat. Pat syubhat geupeugah treuk. Ie blang tanyoe ilé lam blang gob, ie blang gob ilé lam blang tanyoe. Teungoh tateuma bui, beudôh miriek icok bijéh lam neuduek jih, jak mé lam neuduek nyoe. Icok neuduek, neupeukheun bijéh lam neuduek nyoe, imé lam neuduek jih. Nyan urusan tulông, meutateupeue atan. Padahai nyan na ata gob, hana roh buet tanyoe. Itulah yang dikatakan syubhat. Nyan teungku ata nyang meunyoe hana tatu'oh peuglah, salah-salah jeuet keu desya teuh ngon Allah Taala, desya rayeuk. Dudoe geutanyong, "Kon ka neutem meu'ah-meu'ah?" Tem. Meunyoe tem, geutôp laju ngon assalamualaikum, beudôh ureuëng siram seulaweuet meu'ah desya. Rupanya lagée nyan geucok cara ngon haleue donya akhirat. Kiban geupeugah, seulama tajak u blang dari phon seumula, dari phon ceumacah, sampai ngon takeumuko. Kadang-kadang na ata droe lam blang lôn, na ata lôn lam blang droeneuh. Meunyoe na ata lôn lam blang droeneuh, ka lôn peumeu'ah, adak jeuet meunyoe na ata droe lam blang lôn pih beuneupeumeu'ah. Ka geumeupeugah-peugah haba lé ureuëng jiran-jiran blang. Mandum meu'ah, teuharu teukeudeh. Singoh beungoh jeuem poh 10, teubiet ureuëng jak cok jakeuet. Ukeue meu-ueh, sabe-sabe gét padé geubri lé Allah. Lawét nyoe, Jakeuet pih hana jeulaih lé. Nyoe lagèe nyoe ureueng ka dimé hitong ngon jakeuet. Na ureueng geutanyong bak lôn, "Kiban cara Abiya nyoe jakeuet hana tatu'oh lé ureueng lam gampông?" "Kiban hana tatu'oh dah?" "Hai droe ku pih ka jareueng-jareueng na ku. Ka kujak-jak. Lôn meu-ue pih hana blang lôn. Hana keubah pusaka lé ureueng chik teuh." Lôn tanyong pakriban, ureueng lagèe nyoe meunyo teukeudi hana gèt padé han geuboh jakeuet. Pakon hana geuboh jakeuet, geupeugah baja geubloe, bijèh geubloe, dumpeue geubloe. Han geuboh lé jakeuet. Han sama lé ngon jameun, meunyo jameun hana rayeuk-rayeuk that pangkat. Nyoe uroe nyoe dumpeue meuhai. Ongkoh meuhai, dumpeue meuhai. Ureueng uroe nyoe barô geutem boh jakeuet geukoh pangkai lé. Watèe geukoh pangkai habéh padé. Watèe habéh padé han geuboh jakeuet. Oh, ka keuneuk meulanya geuh. Nyan ka keuneuk maté deuk mandum lôn peugah, barô lôn kheun meunan. Nyan ban mantong lôn deungoe. Óh lheueh nyan gura lom. Ureueng lagèe nyoe geuboh jakeuet idéh i blang. Peue geuboh? Pèng. Sabab padé ka ibloe lé awak kongkoh. Itreun mata kongkoh lam blang, óh lheueh nyan padé icok lé awak nyan mandum itimang ju idéh ateueh-ateueh. Jakeuet ladôm geutem kira, sesuai ngon kilo. Geucok ikhtiar geuboh jakeuet, tapi nyang geujak bagi keu jakeuet kon padé, pèng geuajoh. Ék sak, han. Jakeuet biji-bijian nyang wajéb peuteubiet beunda lagèe padé, nyan wajéb boh padé, tajak gantoe ngon pèng, han sah. Bagaimana cara dia? Hai han sah. Mai lôn ka lôn kuboh bagi boh laén. Mah hana padé kulée bagi, nak bloe. Nyang jakeuet payah boh padé. Hana pun aki-aki ha. Bèk óh watèe ka maju, tanyoe jeuet keu Majusi. Artinya, ka tajak peubalek-balek huköm Allah Taala, bèk haram tuan. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kamoe nyoe keuchik barô, Abiya. Neubi naseuhat bacut keu masyarakat kamoe. Alhamdulillah, ka lheueh bunoe kon. Meuipeue. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Ureueng kaya nyang hana geuhiroe aneuk yatim ataupun fakir miskin, kiban huköm nyan, Abiya? Tamong nuraka. Hayo hai, tajaweueb paneuk-paneuk juga jula nyoe. Nah, ayat seutôt keudroe lam Quran. Salah saboh jih, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Nyang ka meuteuntèe. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Mohon pencerahan tentang riba, Ustaz. Karena sekarang banyak riba merajalela. Dan orang-orang menganggap itu sudah halal karena sudah lumrah dalam masyarakat. Mubuet. Ha, nyoe. Watèe ka ramé-ramé ureueng peubuet hana soe-soe that. Nyoe ka trok bahasa. Bèk neucok péng nyan hareuem, ya haleue pat. Mandum ka abéh cok, berarti ka jeuet. Han jeuet. Riba nyan teutap haram dunia dan akhirat. Wajéb taubat, kon taubat pura-pura, taubat nasuha. Makiban cara lé ngabék lé muwét-wét péng nyan lam gampông nyan. Meunyo nyan tanyong na solusi bak lôn. Meunyo neumeutem-tem mandum seuleusai. Lôn tanyong bak Bang Daud bunoe, padum droe Bang Daud ureueng gampông droeneuh? Leubeh kureueng nyang ka dewasa, Abiya, nyang ka wajéb seumayang, meuhana salah lôn kira. Sidroe kupi hana kungieng lé aneuk miet rayeuk-rayeuk lé nyoe, karena ka jareueng-jareueng tawoe, meusiribèe droe na. Leubeh kureueng nyang ka wajéb seumayang inong agam, tuha muda inoe gampông nyoe na ureueng 1000 droe. Lôn cok angka geuh nyan peugah 1000 droe. Meunyoe tanyoe taneuk tulông ureueng gampông, seuleusai masalah. Kiban cara? Bèk tiep-tiep uroe hana péng kadang, sibuleuen sigoe. Bandum masyarakat gampông Cibrek nyoe meuseudeukah. Tamai peurintah Allah, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum sirran wa alaniyah." Tajok trang jeuet, tajok hana jiteupeue gob jeuet. Padub? 10.000 sapo mantong. Na ureueng gasien inoe gampông nyoe nyang ukoran gasien sibuleuen geumita han tinggai péng 10.000 na? Ho ka, ureueng tuha, na? Kuulang sigoe treuk. Na ureueng lam gampông nyoe geumita péng uroe malam. Sibuleuen geumita péng hana geupiôh-piôh lagèe gob mita tadi. Tapi até trok buleuen, meu-10.000 han tinggai péng. Na inoe gampông nyoe? Meunyo na malam nyoe peuteubiet di gampông, jok keu lôn aku puwoe ujeuen nyan bèk maté deuk di gampông. Beutôi kurang. Meunyo na malam nyoe, bungkôh bajèe dub nyang na, ék lam mantong kupuwoe ujeuen nyan. Takot meuninggai hana soe eu nyoe. tacok ureuëng hana kaya meu-10 ribée, nyan situlet ureuëng droeneuh. Sikriet nyang beutôi. Pane na ureuëng gasien lagée nyoe nyang hana péng, PKH tibeuli bayeue. BLT tu, ureuëng na geukeureuja, meunyoe bit hana, neumeureumpok ngon lôn malam nyoe. Ha, hana kumeukra, beutôi. Man ho tamé péng 10 ribée nyoe, Nabi, ya? Neumeuseudeukah 10 ribée sapo, meunyoe na ureuëng 1000, 10 ribée takali 1000, iteubiet péng sibuleuen. Na péng maté dalam gampông nyoe, péng seudeukah seubanyak 10 juta. Na treb tamita péng 10 juta, hana, mita meutem-tem jok. Man ho tamé péng nyan, Nabi, ya? Tajaga ureuëng gasien nyang geucok péng rentenir bék geucok lé. Pakon nyang geucok péng nyan? Geujak bloe breueh. Tugaih tanyoe, jok breueh keu gobnyan, bék lé geucok ata hareuem. Nyan tanggong jaweueb keuchik barô. Kana tugaih. Data cok bak keuchik awai. Mandua na tugaih. Nyoe keuchik awai, peusapat data ureuëng gasien mandum, jok bak keuchik barô. Tugaih tanyoe masyarakat, bunoe geulakée naseuhat beu balok. Neubi naseuhat beu kamoe masyarakat. Meunyoe na reuncana tapeugét, ci mulai tanyoe lé beu. Nyan aneuk-aneuk yatim nyang tapeuék bunoe ateueh panggong nyoe, awak-awak nyoe teungku na péng jajan ijak u dayah. Tajok keu awak nyoe 200 ribée sapo, 300 ribée sapo. Bék bak yatim yah eda na soe kalon. Bék sithon sigoe tanyoe tangieng ata awak nyan. Meunyoe neutem peulaku nyan péng nyan jeuet keu baitul mal gampông. Hana lé ureuëng gasien lam gampông nyoe. Lam sithon na péng 120 juta, péng seudeukah masyarakat untuk pribadi masyarakat gampông Kibri. Nyan meunyoe neutem, insya Allah selesai. Nyan cara teungku. Nyan cara lam agama. Oh, hana neutem, lôn kupeugah. Hana salah lé lôn. Nyan di antara solusi. Oh, bék 10 ribée, 5 ribée, berarti na sit péng 5 juta. Kan na tanyoe péng leubeh. Ah, watée lheueh-lheueh keumukok. Péng 10 ribée nyan teutap tapeuwajéb sabe keudroe-droe teuh. Ho tamé péng nyan, neubloe sie bak magang keu aneuk yatim. Neujok seudeukah watée uroe raya keu ureuëng gasien, keu aneuk yatim. Ngat göt gampông. Ngat makmu masyarakat. Meunyoe neupeususah awaknyan singoh meukarat teumandum. Awaknyan awak aneuk yatim, aneuk ureuëng gasien nyang hana soe peubuet, hana soe peusikula. Até rayeuk brok akai. Watée brok akai peugét paké rata sagoe. Até meukarat teungku rugoe teumandum. Bék niat deuh awaknyan. Salah tanyoe hana tapeubuet dari uroe nyoe. Aneuk droe tapeubuet, awaknyan pih tajaga. Meunan nyang geuyue dalam agama. Ka, nyang terakhir. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong masalah péng trading kripto, forex. Nyan peue hareuem, peue haleue, Abiya? Péng peue lé nyoe? Hana kuteupeue droe. Kripto, peue péng, ngon péng luwa nanggroe. Kamoe hana, miet-miet teukeudi hana soe peugah, nyoe hana kupeugah, nyoe hana kuteupeue, bah. Hana nyang muphom nyan. Hana. Droeneuh mi nan teupeue kripto? Keureupuk. Forex. Hareuem peue haleue, putra binatang lé. Oh, peugahlah. Ai teupeue tanyoe bangai, tanyoe kongkon. Kripto nyan péng luwa nanggroe rupa jih cuba. Nanggroe nyan gohlom na inoe i bumoe mantong i langét. Ideh lawan gampông. Pakon meunan neupeugah Abiya, geupeugah lé gurée tanyoe-tanyoe, nyan péng nyan Abiya, péng atai tuléh-tuléh bak HP, péng tan. Ha, bloe saham. Saham melalui aplikasi. Na ureuëng carông-carông, nyoe uroe nyoe ka elit-elit. Peue haleue, peue hareuem, tergantung akad. Akad baru sah meuhana peunipuan. Apapun jenis muamalah, mudharabah, meudua laba. Nyoe uroe nyoe jameun ka canggih, ka modern. Lagée ureuëng bloe-bloe cit, ureuëng bloe-bloe bak internet lawét nyoe. Bagian tapeusan nyoe trok jih, tapeusan kaméng trok kubidi. Ha, tapeusan moto. Ha, trok Honda. Nyan meunyoe lagèe-lagèe nyan, nyan han sah. Nyan rawan penipuan. Tapi meunyoe andai kata resmi, terakui, terupdate, dan mereka mengikuti standar aturan yang sudah ditetapkan oleh negara, sehingga tidak rawan terjadi penipuan. Nyoe cara akad tanyoe ureueng Islam na bak akad, hana masalah. Jadi bloe saham nyoe, bloe saham nyan beumeunanam modal. Mana teuma modal nyan? Na ipeuleumah bak geutanyoe, nyan pih timbul tanda tanya lom. Tanyoe tabloe barang, tabloe mata uang. Mata uang nyan mata uang peue? Ipeugah semacam koin dengan harga yang ditetapkan. Tapi koin nyan tanyoe hantom tangieng. Semuanya berurusan dengan aplikasi. Padum péng, tuléh angka. Alamat toko, gohlom na. Pat alamat toko, lapé. Putra ipeugah. Meunyoe bak TikTok, keranjang kuning, nyang keu nyan toko. Nyan lam keranjang kuning nyan bèk ilèe tapeugah jilbab, trok bak lakoe jipeusan. Na inan, tinggai putra bloe sagai, péng na. Insya Allah dia intat trok keunoe gampông. Allah dia intat trok keunoe gampông Cibri. Jadi, nyan bagi haleue peue hareuem. Meunyoe memang akadnya tidak ada penipuan, nyan geukheun meunyoe dalam istilah muamalah jual beli, geukheun bloe dalam zimmah. Meunyoe bak masalah lagèe tatanyong tanyoe, nyan geukheun mudharabah, meudua laba. Ha, bloe nakad, artinya kita membeli lagèe ureueng bloe méuh digital uroe nyoe. Uroe nyoe na meukat méuh, méuh digital, méuh hana bak tanyoe. Tabloe, méuh nyan meutak cok na. Adapun meutak lakèe péng memang na. Hana ipeungeut resmi, maka itu boleh. Tapi meunyoe hana meupat, ha, semacam lagèe nyang ka ipeulaku-peulaku MLM nyan, ha, bagian multi level, multi level, watèe kali beusapat péng tanyoe iplueng, nyan hareuem. Peusan ureueng tuha, bèk galak keu kaya hana useuha. Nyan peusan ureueng tuha. Peusan nèk teujeumon, bèk galak keu kaya meuhana useuha, hana tanya. Dan bèk galak geutanyoe keu barang murah. Na barang kôb lagak, tapi murah. Nyan bèk neubloe. Pakon? Dua macam keujadian nyang hana göt. Nyang peurtama, barang cukup kôb lagak, ipeubloe kôb murah. Nyan dua macam masalah. Peue dua macam masalah? Meunyoe kon ata reuloh, agak tagok. Meunyoe ata lagak barô lom ipeubloe murah, ata droe, ha mungken tabai bloe meuhai. Ata göt barô hana reuloh, han mungken murah. Teuntèe saja yum jih standar. Na ureueng ipeubloe barang. Barang lagak asli meuhai, hareuga droe meuhai, tapi bak jih kôb murah, nyan bèk neubloe. Meunyoe kon ata gob, ka keuh ata reuloh. Nyan amanah ureueng tuha meunyoe peureulèe keu seulamat. Wallahu a'lam. Jumlah infak 650 ribèe rupiah. Nyoe péng nyoe akan lôn peuarah dalam pergerakan BMU Peduli keudeh u Aceh Timu, Gampông Sungoe Raya, daerah Kecamatan Sungoe Raya, na aneuk yatim lhèe droe dalam rumoh, mak sidroe dalam keadaan hana teunaga, ureueng gasien, rumoh geutan, na rumoh-rumoh awai, kon lé ubông tireh, bintéh-bintéh ka abéh tireh. I kamoe bak BMU nyoe nyang geuamanah lé almarhum Ayah Sop, inoe geudong Pasè na biya, na rumoh inoe geudong nyoe nyang ka meupeugöt kecamatan Murah Mulia, óh lheueh nyan kecamatan Punan i geudong lôn kheun, sabab nyoe kecamatan barô lam sagoe nyoe. Na kamoe grak inoe leubeh kureueng untuk percontohan na peuet boh rumoh dari masa almarhum ayah. Mai gampông nyoe hana gob biya, gohlom trok dan hana pengurus. Meunyoe na pengurus, insya Allah Taala meunyoe na usulan. Tapi bèk neukarat-karat. Cara mita péng nyoe keuh lagèe cara nyoe. Ha, nyoe lagèe cara nyoe lôn ubu céléng bak ureueng droeneuh, watèe ka trok 70 juta, lôn peugöt di rumoh saboh. Dari masa ayah Sop ka lagèe nyan. Teumantong na ayah dua-dua ngon ayah lôn ubu céléng. Lôn telepon soe nyang mungken. Nyang na i luwa nanggroe dalam nanggroe, watèe ka na rumoh nyang ka taneuk peugöt, hai rumoh dum. Nyang keujeuet bak BMU nyoe hana tateurimong proposal. Ha, geupeugah lé ayah, ka jok keu ureueng peureulèe, tapi bèk galak that geumeulakèe. Meunyoe ureueng galak that geumeulakèe, peureulèe nyan bèk lé tabi. Tabi keu ureueng peureulèe nyang hana meulakèe. Meunan nyang brat geudahulukan lam agama. Nyoe kak nyang tabantu nyoe kan hana geulakée-lakée bak gob. Geuduek keudroe inan dalam rumoh tireh. Watée ka brat tireh hana sagoe jih, geuminah hana sagoe jih. Lam rumoh tanoh langsong hana sumen pih. Bèk lé tapeugah keramik meutanoh. Meukheun meusumen that. Cuman keureutah geuleuek. Mak geuh sidroe hana beujeuet beurgeurak lé, na keuluwarga geuh sidroe kureueng seuhat, nam droe lam rumoh nyan. Ka kamoe kheun kamoe peugöt. Rumoh geuh nyan beunomor 129. Berarti nyang ka lheueh 128 boh. Pane péng Abiya, nyang keu péng lôn woe caleg, lôn seudeukah, lôn lakée seudeukah bak-bak ngon sasoe nyang timbi. Ha, keupeue na peugah-peugah meunan Abiya? Teungoh tapakat dakwah keulai. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Tadong bak ayat Al-Quran, beurôh tanyoe ureuëng bantu gob, ngat geubantu tanyoe lé Allah. Karena nyan dakwah Nabi Muhammad. Islam kon karena saling peduli. Tapi meunyoe dalam Islam nyoe han tatem lé meubantu-bantu, pat beda tanyoe ngon gob. Meunyoe persatuan dan kesatuan dalam kebaikan hana lé hadir dalam masyarakat, berarti tinggai preh akan terjadi kehancuran. Terima kasih di atas sumbangan ureuëng droeneuh nyang kana nyang pat 650, jumlah nyang kana 28 juta sekian, peureulée péng untuk rumoh nyan 68 juta, rumoh tipe 36, na MCK tanpa dapur. Tapi insya Allah, meunyoe teukeudi meutamah péng kadang ngon treuk watée bak terakhir, kamoe ngieng meureumpok péng daerah 75 juta, nyan akan kamoe dapat, kamoe tamah dapu meudua mete ala kadar. Ha. Meunyoe taneuk peugöt lagée nyoe cara, insya Allah selesai. Nyoe cara gotong royong. Terima kasih. Wallahu alam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi ajmain. Wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin wa alihi wasahbihi ajmain. Wa ila arwahi abaina.